Noh, nii. Valmis. Siin ma ei tea. Ma olen siia ja valmis. Mul hakkas sigu spawnima. Kus kohas? Natuke džungli maast eemal. Džunglis sees. Mööd silda. Ma peksan neid niisama, ma toon ise sinna. Äkki hakkab edasi tööla. Ma võin täitsa tavasi spawni tagasi, kus ma enne proovisin. Siin ka tekis üks siga. Üks siga ainult, ta tööd. Seal on ainult üks siga, ma tulen siia tavasi spawni nüüd tagasi. Ja ei tea, mis see vahe on. Seal kasvab rohi, siin ei kasva rohi, järelikult see on vahe. Miks seal kunagi rohi hakkas? Ma ei tea, kunagi ikka hakkab. Nii kus kaasa vaid selle? Ei, ma võtsin kaasa juba. Okei. Lähme otsime kuskil saleda maa. Ma olen aia, ma võtan aia materjali. Vist juba leidsin. Mitte just kõige saledam, aga noh. Peab puhtaks tegema maa. Nii, kus kas sa oled? Kus sa ise oled? Mina ei tea, kus ma olen. Ma olen siin puu taga praegu. Ma olen craft boxist. Ma ei tea, noh. Vasakule. Maa seal sa oled, ma olen siin puu otsas. Seal sa oledki. Siit üle tuleb teda tasaseks teha. Sa pead puud ära lõhkuma siin. Teise pool on ka puud. Noh, ma leidsin seemneid. Mul on kõik sõu. Mul on süüa ja mul on surma nii kõht ühi. Nii, noh, paneme siin pauneri maha, ma arvan. Vaatab, tööle hakkab siin pauner. Näe, töötab. Tult tagasi siga, ma tahan süüa siin, mitte see. Ma ei tahan teinud siin jooksutamiseks siia. Sigade jooksu meisti võistused. Sa pead tegema selle ka siia ju. Värava. Aga ma ei lehma siit tegema. Täpselt aiast välja. Kolm liha andis ühe korraga, oho. Sa võid ta praegu kinni panna ta. Ma olen ise aiast sees. Ei lehm tuli. Oh, sul on see olemas või? Oh, sa võtsid mu liha ära. Vahet ei ole, ma olen teinud kogu maha etas. Ma võtan teine endale selle. Mõõga, oota võõra. Oota. Kurat. Kiire. Ma olen vaja teha muid asja ka, mida siin seistab pool päevas. Oodat, kuna sa siin seisad ees. Ma tegin mõõga valmis endale, ma peksan. See mõõg huvitab. Lehma huvitab. Sul väga need lehmasid sügada nädal aega siin. Ma panen teise spawneri käsi püsti. Aga sinu käes on teine spawner. Üks lehm jooks ära aiast. Kuidas sul joostas sai? Ma ei tea. Ja pimedaks läheb. Sul tõrvikud ei ole kaasas või? Tõrvik kaasas, tõrvik kõik kaasas. Pane mõlemad spawniva lehmi. Missugusi lehmi? Tavalisi hetkel. Läbi aia lendas söök välja, kui pea aia eest ära. See on liiga väike aed, need ei saa siin tappa hästi. What the fuck, ma nüüd tegin? Sisse ei saa. Aetan ega kinni tuhaega enne. 8 sööki.
Panna teisse spawneri ka siia või? Mis see lihas saab, või selle nahas saab teha? Sadulat ju. Ja muid ainult. Mina ei tea kõik, mis teha saab. Mul ei ole aega. Mida asjadega tegeleda. Nüüd peaksime oma puumaja edasi ehitama hakkama. Miks lehme enam ei spawni? Mis sa tegid? Meil on midagi teinud. Pime on siis järgikult. Panna siia, kas selle spawneri kõrvale ka üks? Spawneri kõrvale siis sa panna. Kus sa spawneri kõrvale panna? Spawneri ligidale siis. Nii, nüüd kas lähme siin. Väga palg. Sinu käes. Nii kuhu ma ta panen siia kõrvale või? Panna siia. Ei siia. Kaus, siip. Panna mustrum käu, mustrum käu, mustrum käu. Öödraksus. Siis saab tangiliga tulla võtta seeni. Kui vaja. Miks te ei spawni enam? Ah, tulid. Me võiksime pärast pole kunagi suurema aia teha, siis saab rohkem lehmi korraga sees olla. Muidu spawnijad äkki korraga ühte unikuse pääsevad välja siit. Või midagi. Miks on tärast džungel nüüd elukites? No lähme. Panen liha soojas süüa muidu nälgi surnuks. No mul on pool elu ja kõht on jumala tühi, täiesti tühi. Aine pean seal sildakord tegema siit. Pane uks ka kinni kui sisse tuled. Ei, ma ootan, mul on külalis oodat. Tädi lõpas külla tulla. Tädi Creeper. Imelikult tädid sulle. Creeperil on tädiks. Lehma ajal kuusin kuskil. Ma olen ka neljal. Mul jääb üks auk täpselt üle. Sul klaasi seal kuskil on. Mina ei tea klaasi kuskil. Pane siis sooja, ma tulen. Mul on ühte täpselt vaja. Täpselt üks jääb puudu. What the fucken. Nii. Põllu pea kuidas läheb asi. Oh, üks klaas on olemas väga hea. Lähen panen ära. Mul on natuke seemneid. €4 üks seeme. Nii, nüüd on sild vee kindel. Nüüd võib hakkata sadama, kui tahab. Üks seeme on. Sul pori kuskil on. Mul on põld siin. Ai, ma ütlen, et kas sul pori veel kuskil pangas leidub. On küll. Ei ole. Mul on pori päris palju kõttis. 46 tükki on pangas. Ma lähen istutan neid. Junglipuu saplingid siia kuskile. Näe, ma pain veel 64 tükki juurde, siis pori siia. Jah, see olla. Ma lähen istutan siia saare peale natuke seda. Pori ja siis saab nagu istutada saplingid. Siin on olemas vära, ma hakkasin väraat lõhkuma. Lambist. Näe, me ehitame meie maja kõrvale ja teen paar junglipuud siis kui puid on vaja. Mis saab kähku võtta siit. Mis saab kokku võtta siit. Nii.
Nii. Ümber me maja kasvavad džunglipuud. Sen tase. Aijan syö tekemään hiljaa. Niin mä neitän sitä majat taivossa. Mä olen pean kentällä paar labidat tekemään. Pään äärit sügavamaks tekemään, mistä talla hyppata. Labidat ei ole niin iso pangas ja vedellä peab ise tegema. Mikrofoni jälle ragis. Enam ei ragis või? Ragiseb. Nüüd on parem või? Ei. Oot, ma tulen kohe tagasi. Mitte ei lähe ära, vaid lüütan mikrofoni korra välja. No niin, nyt on kyllä fucked up täitsä majassa. Vedas se puuhin ukse kõrvalla. Muidu olis kyllä jama majas. Tip tava tava tip. Täys lahan. Hüh, vedas. Niin surnud kärpsel. Oh, jälle ma pean hakkama. Mõtsa minema. Vaikus ka mitte teiega nagu öeldaks. Ma vist sain mikrofoni korda enne või plärise. Aksel plärisem, ei plärisem, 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 ei plärisem. Itti ja minu narritab mid reisvä. Natuke plärisem. Natuke. Naeb närvi. Vahe peab lehmi maha minema lööma jälle. Oh, ma tean mis ma siin teen. Ma istutagi saplingud siia kus kohal need on. Sa panid siia selle pori maha siia enne, kus me tahtsime teha spawnerit, ma võtan saplingud, viin sinna. Kus saplingud kadusid? Kotis saplingu ei ole jah. Vaus, ma leidsin pootsest. Mis leidsid siia siis? Vausin kass. Jaa, sa pead kala anna talle, praetud kala. Vist hakkab see väärel käima. Mul ei osta
elus kõik kuhakad. Ei, nad ei käi päris järele, saad istuma kanna panna. Kui istuja mulle on söök otsas. Ei võta. Kodus on küllalt. Ja välja kodus küllalt. Praegu ma ei ole kodus. Kus oled siis? Läks siis jälle ekslema või? Ei läinud ekslema. Noh, seal maja katuse ma kuulen. Ei ole katuse ka. Puid läksin võtma. Mul on juba... Ma panen siia puud siia kasvama. Oo, meie maja kõrval on puud juba kõrged ja... Kus läks puid võtma tainas? Meie maja kõrval on puud olemas ja... Mina läksin ära, siis ei olnud puid kõrged. Nüüd on jumala kõrged, üle meie maja kasvavad puud. Me kirves tegema. Teen endale kirved. Nii. Muna kive ja siis läheb vaja neid. Ma teen rauast endale. Ühe paari kirve teen rauast. Vaatan, kuidas need vastu peavad. Sa oled proovinud rauas kirvega. Sa ongi metsas rauas kirvega. Hästi püsib vä? Normaalselt. Ei raamit rauas kirvega, ma olen puust sellest kõik kivis kirvega. Lähen rauas kirvega proovin. Hehe, puid kukkus vette, nii et vähe ei ole. Kuulsin. Nad ei kukku sügaval õnneks. Ma unustasin hakata ääri kaevama. Ma istusin puitse asemelt ääri sügavamaks kaevata. Wow, puit kukkus vette nüüd kajas. Ekstra paksu puu. Ma ei usun, et kasvavad. Nälja viluks lihtsalt päin. Mis sa võid ise sinna puusse elama minna? Noh, me ehitame siis ühte puud. Lõbu pärast. Me võime lõbu pärast panna ka ühe suure puu kasvuma. Ja siis korjata. Sul ümbri maja on. Need puid küll on. Vaata, aias kasvab üks puu juba, mul püsti on. Ma nägin, ma lüpsin ühe puu pealt, ma tulin alla. Nimeda sein. Sest ma ei saanud kuski lüpata, siis. Ei, ma ütlen, aias kasvab, kus sa tassid enne spawni, mis kohta tassin teha. Ma istutsin siia ka puid. Tere, džungel tuleb nüüd aeda. Ma arvan. Normaalne. Sa ei pekinud džunglisse minema.